Inistum faoin scoil seo. Is scoil nua an scoil seo. Tá lán áisina nua sa scoil ina measc. Is iad na háisina tá a gcuin na Parcimithe Gymnasium, Hala Sport, Seomra Sciol, Clórt Cispel agus Seomra Ríomhra. Tá réir ionteach sport le áil sa scoil. Caithfí gach scoilear an éadaí scoile ag caitheamh, agus caithfíad an obair bhaile a bheith déanta. An matla an éadaí scoile. Tá cula éadaí i mo scoil. Cotton, bríste, lia, gansaí dubh agus léana lia. Ní matla is fuailm an cula éadaí mar tá sé míchompordach. Inistum faoin scoil seo. Freastal mé ar chláiste colm ar fé an 6 líon ar seo. Is scoil nua é. Tá lán áisina i mo scoil mar sampla an leabhar linn, canteen agus gymnasium. Is scoil lán buachaillí é. Tá 50 dáiltí ar sa scoil.